Jiraachuun jiruu dhugaa yoo jiraatte nageenya dhabnaan jabatte mataan seenta teekkeenya nageenyaan jiraachuutu siif mi'eessa jireenya kan dhaabee harka beeka nagaa caala qabeenya yaa Rabbi lammiitiyya naaf deebisi nageenya. Ya Rabbi lammiitiyya naaf dawwaamsi nageenya. Harargeetu agabe osoo waa qabuu dhabe waa arran dabnee ture amriin eeganuu dhabe namayyuu osoo qabuu waan qaburraa gabe jireenya jijjiirrachuuf garaa fi lagaas labe fiiguus hin jijjiirratu lubbuu isaatu dhabe shufeerran karabbe shiftoonni karaa miliyoon shangaafata yoo kaafaluu dadhabe rasaasa mataa dhabe ajjeesa dantaa dhabe lubbuun nama salphatte hanqatte qoraan qabe waan qabu gurgurachuuf harargeen karaa dhabe waan qabu gurgurachuuf harargeen karaa dhabe maatii beelti buqqifte achii fi achiis labe sadaqaa funaannachuu malee waan biraa dhabe laaleetiin baay'ee waan hin godhuufis dhabe onneen tona dhaawwatte garaan koona dadhabe yaa Rabbi naaf dirmadhuuf hawaasni kan koo cabe yaa Rabbi naaf dirmadhuuf hawaasni kan koo cabe yaa Rabbi naaf dirmadhuuf hawaasni kan koo cabe qe'ee quufaa beelawe qe'ee gammachuuf dada gammachuutti dhaamsanii taasisan qe'ee gadda balaa nam tolcheen cabe kan gammoojjii fi badda yaa ilmaan bakar waare ilmaan jarrabbaa gada miilli sun nu fayyine cinaan keenya nu madaa gubbaadhaan madaa nuuf daabalan gammada gaddaaf gadadoo malee kan bir dhabne naggada waggaa meeqaatam guutuu hiraaruma shammada jijjiirachaadhaa jira hararge yoom gammada yaa ilmaan elemoo qilxuu yaa ilmaan mul'is gada ilmaan sheekh Mamar Rashaad dhiiroo yoom fayyamada akka dhiidatti naftu kan gaddes ni gammada narraa hin yaaddawina nu yaachisu lammada nurraatu cumaaf ta'a nus garba yaadaaf gadda nurraatu cumaaf ta'a nus garba yaadaaf gadda ummata kannuu malee takka fudhateen beeyne khadhaataaf kannuu malee ifiif khadhateen beeyne dirqeensaaf loo hin qabdu mudatte waan hin beeyne kan boolla liifaan cufe haddaara nyaachaa behe arra daare daarawe dirqame manaa behe magaalaarra naannawe behe khadhattuu tehe himuudhaaf jechaan dhabe waan uummanni qoote gaddaaf gadadoon dhufe isaan irra wal gahe yaadaan cinqamee cinqiin miiraasa isaa tahe abbaa isaarraa dhaale ciniinnatee danda'e wajjin jirachaa jira dheeysus yoom jalaa bahe jalaa bahuu dadhabe olii fi gadiis cehe daandii irra du'ee soraa bineensaaf risaa tahe laaleetiin jiruu jibbe garaan kiyya naana'e jechaan ibsuun hin dhabe waan uummanni qoote yaa Rabbi naaf dirmadhuuf lammiitiyya siin gahe yaa Rabbi naaf dirmadhuuf lammiitiyya siin gahe yaa Rabbi naaf dirmadhuuf lammiitiyya siin gahe harargeetoo yaa qaaliif gaarii biyya sheekota yaa madda burqaa ilmi leeymaan biyya beektota yaa oomishtuu hayyoota biqilchituu gootota gootota beektota taariikhni ni yaadata gootummaa isaaniitiin lammiin guutuun dhaadata qubee sabaaf tolchanii nagaatti wal gaafata qabsoo suumanii sabaaf laatan jazan jannata alaabaas bareechanii bocan bifa hawwatan raadiyoos banuun sauti tahaa turan uummataaf jaarraa dukkanaa san keessa taa'anii falmachuu barsiisanii walii qabanii mataa ahmad giraanyiin bakar wareetiif ibrooshataa sheek Muhammad Umar Gaadii Hajji khalaqannata jarraa felemoo mul'is taariikhni ni yaadato waan isa lammiif ta'a
mataan haa ol qabattuuf mataan ilmaan isaanii malee hundumti ja'anfata kaaniif adaabaa kaaniif jiruun taate jannata lammiin isaanii gariin gammadde jettus fata hawaasni keessaa bahoon ol hin qabanneef mata galata isaanii dhiiraa gowwaamma irraanfata olmaa isaanii khaadir ilmaan isaanii gata dinagdeen cabsan akka ol hin qabanneef mata tan qabdu nyaattuu dhabde kaanii kaantu gaafata saniif san fidiin saamuun duwwaa hambisan nata jiraachuuf jiruu dhabde deemtus shiftoota aggata magaalaa dheeytee galuu dadhabde jettee fata waan qabdu gurgurachuuf hattuutu qabee hata jazaa jaalawwan sanii harargeef galchuuf mata isii rasaasaantuma jiran ifirraa gata gochaa fokkisaa badaa beekaan irra raawwata kan dirmatuuf hin jiru namuututti daawwata ilmaan jaarrabbaa gadaa dhuman dhaban dirmata yaa rabbi dirmadhuufa ol qabatanii mata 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 jiraachuun jiruu dhugaa yoo jiraatte nageenya dhabnaan jabate mataan seenta xiqqeenya nageenyaan jiraachuutu siif mi'eessa jireenya kan dhaabee erge beeka nagaa caala qabeenya yaa rabbi lammiitiyya naaf deebisi nageenya yaa rabbi lammiitiyya naaf dawwaamsi nageenya arsiis ibiddaan gubaa buqqaa sana laamana rasaasatti roobsanii roraasan sa'aa nama manaa baqachiisanii alatti galchan nama irratti raawwatanii gochaa fokkataa hama ilmaan leenjisaa diigaa gooticha qixxeequmoo osoo nu fayyimmataan muraa harkaa fi harmaa madaa gubbaadhaan madaa nuuf daabalayyaa jammaa kaleessa harkaa farmaa arraas nu muran mormaa irratti wal nyaatanii lachuu hangatan ormaa jiboonni yoo wal'aa'u citaa jiddu miidhama lammiin tiyya miidhamte dadhabde jiruuhumaa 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 yaa ilma waaqoo guutuu gooticha qixxeequmaa dhiitee akka waan haftu hin yaaddawinaahumaa miidhagdus yoo miidhamtus yoo mubbaa miyyaasuma biyyoota gubbaa teesse yoomuun taatu keeysumummaa sintiduuf gootawwan kannan mormaa haajii adamsaa doofaan kan jilbifatin ormaaf nadhii gammadaa sabaaf aarsaa tahayyaa jamaa du'aaf jiraasaas dhabne kan sabrini laamaa rabbumti araamatuuf mootichi ardiif sama rabbumti araamatuuf mootichi ardiif samaa yaa ilmaan Huseen bune leencicha fakkii namaa yaa ilmaan Adam jiloo gooticha qixxeequmaa yaa ilmaan Aliyyi jirri leencicha fakkii namaa gootan kee aarsaa ta'uun sabaaf wareeganii lubbuu dhabanii dhiigaa lafeen biyya eeganii olmaa isaan nuuf oolan hundumti ni beekanii Oromoo guutuu biraa jazaa dhabuun deeganii sheenaa'uu hin oolanii silaa arra eeganii silaa kana waan turre tolli nutti oolanii nu kana farsaa ta'an diinota walloolanii arraasa wallaalanii irratti walloolanii akka bineensa arsee rasaasaan alloolanii jazaa isaanii dhiitichaan galchaaniif ilmaan isaanii wal jidduutti miidhanii rasaasatti roobsanii alaamana diiganii facaasan harcaasanii duguuggarra raawwachuun garaa nu roraasanii dullachaa fi dullatti alaatti facaasanii balleessa takkaan malee lafarraa mancaasanii
osoo deebi'uun taate jaallan sun deebi'anii naaf deebisa yaa dhiiroo mee maaluma nuun jeni osoo deebi'uun taate jaallan sun deebi'anii naaf deebisa yaa dhiiroo mee maaluma nuun jeni osoo deebi'uun taate jaallan sun deebi'anii naaf deebisa yaa dhiiroo mee maaluma nuun jeni osoo deebi'uun taate waaqonfaan deebi'anii naaf deebisa yaa dhiiroo mee maaluma nuun jeni osoo deebi'uun taate jarraanfaan deebi'anii naaf deebisa yaa dhiiroo mee maaluma nuun jeni osoo deebi'uun taate bakarfaan deebi'anii naaf deebisa yaa dhiiroo mee maaluma nuun jeni osoo deebi'uun taate jaallan san deebi'anii osoo deebi'uun taate jaallan san deebi'anii naaf deebisa yaa dhiiroo mee maaluma nuun jeni